kualidade. Hai, loron di'ak ba maluk sira hotu, liuliu foin-sa'e sira iha ne'ebé de'it imi iha. Agradese Maromak tanba oras ne'e ita bele hasoru malu fila fali mai iha YouTube channel CNJCTL, programa Foin-sa'e Katólika Podcast. Ita sei tama iha tema ida ne'ebé relevante tuir ami-nia hanoin, no memang realidade mak ida-ne'e katak espetativa CNJCTL ninian ba foin-sa'e sira iha preparasaun no durante festa demokrasia ou tama ba iha eleisaun parlamentár ninian. Ho nune'e maka oras ne'e iha estúdiu mana Dadi, ne'ebé maka ho laran kmaan mai iha ne'e. Oinsá atu bele hatene no koñese mana Dadi di'ak liu, mana bele introdús hela mana ninia an ba ita-nia maluk sira, liuliu foin-sa'e sira. Barak hatene ona mana Dadi, maibé ne'e hanesan oportunidade di'ak ida atu introdús fila fali ba ita-nia joven sira. Obrigada, Amo. Loron di'ak ba ita hotu, liuliu ba ha'u-nia joven sira. Ha'u-nia naran Maria Dadi Soares Magno. Agora daudaun hanesan Prezidente Konsellu Nasionál da Juventude Timor-Leste. Oke. Di'ak, molok atu dada lia ba tan ho mana Dadi, ne'ebé husik hela tempu hakarak mai partilla nia esperiénsia, hakarak konvida belun sira hotu, liuliu foin-sa'e sira, keta haluha subscribe, like, share and comment. Nune'e iha YouTube ida-ne'e, YouTube channel ida-ne'e, bele hetan liután feedback, motivasaun ruma iha programa ida-ne'e, nune'e ho ida-ne'e bele tulun imi atu bele iha netik naroman ruma relasiona ho ita-nia atividade, ita-nia vida loroloron nian. Nune'e tuirmai hakarak atu fó mós tempu, mana Dadi, uluk, iha tempu hirak liubá dala barak liu sira bolu padre sira, inklui ha'u mós, mai hanesan bainaka atu fahe hanoin ruma, maibé grasas a Deus, ohin fó mós mai ha'u oportunidade di'ak ida atu hasoru mana Dadi hanesan prezidente CNJCTL ninian. Por akazu naran iha Komisaun Nasionál mós bolu CNJCTL. Naran rona hanesan, maibé dala barak ema kona-ba ninia sigla ne'e dala ruma ema iha konfuzaun. Entaun atu dehan CNJCTL husi mana Dadi ne'ebé lidera daudaun, Konsellu Nasionál Juventude Timor-Leste. CNJCTL, dehan Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste. Maibé keta haluha, CNJCTL ne'e, mana Dadi ne'e mós sai hanesan promotór prinsipál ida ba ezisténsia Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste nian, tanba ami hahú ho mana Dadi, ho maun Leo, ho tan ekipa husi CNJCTL ninian, ho sira-nia prezensa, ne'ebé ha'u hanoin katak mana Dadi, ita-nia prezensa iha ne'e mós na'in duni ba Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste. Di'ak, mana Dadi, haree ba oras ne'e daudaun ne'e ita bolu dehan tinan ne'e tinan polítika. Iha ne'ebé sosiedade Timor hahú kedas husi líder sira mai to'o iha povu baibain, hotu-hotu ninia preokupasaun no fokus ba eleisaun parlamentár. Tuir mana ninia haree, mana ninia hanoin ne'e, eleisaun ne'e saida, por ezemplu, sai eleisaun. Kuandu ko'alia kona-ba eleisaun ne'e, ko'alia mós kona-ba eleitór. No liuliu atu joven sira bele komprende didi'ak, ou karik orsida mana bele deskreve uitoan saida mak festa demokrasia. Di'ak mana, halo favór. Di'ak, obrigada, maun João. Sin, tinan ida-ne'e, tinan ne'ebé marka istória dala ida tan. Sin. Ba Estadu no nasaun Timor-Leste. Ne'ebé ita selebra duni festa demokrasia. Selebra. Talvés kuandu ita temi konseitu de festa, ne'e mosu pergunta barak. Sin. So, ita tenke dehan festa. Tanba iha palku ita-nia Estadu direitu demokrátiku, kaer prinsípiu ida-ne'e, no ita opta prinsípiu ida-ne'e sai hanesan fundamentu. Sin. Wainhira ita opta ida-ne'e signifika katak ita iha espasu liuliu ba povu sira atu ezerse nia polítiku, oinsá mak bele hili nia líder ou partidu ne'ebé maka merese atu serví no merese duni atu ukun podér. So, atu dehan katak saida mak festa demokrasia, ha'u hanoin povu Timor-Leste iha esperiénsia lubuk ida ona, hahú husi 99 mai. I eleisaun parlamentár ne'e rasik, tanba ita opta sistema multipartidarizmu, signifika katak ita iha partidu ne'ebé mak barak liu rua. Entaun, hakarak ka lakohi ukun talvez bele ho koligasaun tanba ita barak. Entaun, festa ida-ne'e hanorin mai ita oinsá mak atu iha palku demokratizasaun ne'e, povu sira, sidadaun sira ezerse nia polítika ne'ebé maka kontempla ona iha artigu 46 ita-nia Konstituisaun. Kabe ba ema ida iha direitu atu partisipa iha vida polítika. Di'ak, mana, se ko'alia kona-ba festa demokrasia, dala barak liu ita-nia joven sira, sira-nia hanoin mak festa korometan, festa kazamentu, festa de, et cetera, et cetera. Maibé mana ohin dehan katak festa demokrasia ninian. Entaun, saida maka joven sira presiza liu atu komprende hodi tama ba iha eleisaun parlamentár ninian ne'e, atu sira mós bele sente duni katak ne'e festa, ne'e la'ós problema. Tanba dala barak liu ita haree esperiénsia sira kotuk, em vez de halo festa demokrasia, mas problema demokrasia. Mana nia hanoin? Sin, pergunta ne'ebé mak presiza ita hotu sosiedade ida-ne'e halo reflesaun. Ha'u mós ladún konkorda ho liafuan festa. So, wainhira kona festa, sin, so ida ne'ebé mak ita bele opta ne'e mak ida múzika, iha dansa, iha kontente, iha liberdade. So, iha ne'ebá iha hahán. Entaun, elementu hira ne'ebé mak iha palku ida-ne'e rasik demonstra uitoan saida maka elementu festa ida halo. Tanba terlanjur tiha ona iha joven sira-nia hanoin dehan kuandu festa ne'e mak buat ida be hanesan dansa. Dansa. Tanba iha ne'ebá sei iha dahur, sei iha, sin. Maibé ita kontempla buat lubuk ida ne'ebé maka partidu sira tenke ba fa'an sira-nia obra, hanesan programa, sira-nia ideolojia. So, atu dehan katak joven sira, ha'u fiar katak joven sira agora mós maduru ona. Kuaze ita-nia sosiedade ida-ne'e iha esperiénsia ne'ebé mai ita liu. Joven sira barak mós komprende saida mak polítika no sira komprende katak sira-nia hanoin, i sira-nia saida mak sira hili, i desizaun ba iha vida Estadu no nasaun ne'e presiza duni. So, presiza duni sira-nia desizaun atu hili ida-ne'e. Preferénsia ida-ne'e. Mana, ita haree hanesan ohin mana dehan joven sira-ninia partisipasaun ne'e buat ida ne'ebé importante tebes atu tama ba festa. Maibé ita haree katak iha dala ruma iha momentu hirak ne'ebé hanesan ohin mana dehan sira ba, ita bele dehan kampaña ne'e hanesan sira ba fa'an sira-nia produtu. Maibé akontese ke dala ruma iha prosesu fa'an produtu nian ne'e, em vez de fa'an produtu, mas sira hanesan akontese dala ruma sira ba halo, uza linguajen hirak ne'ebé ba pesoál, hatún ida-ne'e, foti ida-ne'ebá. Pois, hasoru situasaun hirak hanesan ne'e ne'e, mana haree joven sira tenke halo saida iha bainhira haree no rona linguajen sira hanesan ne'e mai husi ita-nia líder sira? Sin, ha'u-nia ida-ne'e, kabe ba se ita teke husi pontu de vista ne'ebé. Husi pontu de vista hanesan ema polítiku, ne'e normál. Maibé, iha mós regra balun ne'ebé maka wainhira ita ko'alia kona-ba maturidade polítika, sira mós tenke iha linguajen ne'ebé ke edukativu ba sidadaun, liuliu ba joven sira. So joven sira-nia haree, se ita bele fó konsellu atu joven sira matenek atu haree. Se líder ida nia liafuan ne'e sai podér. Se líder ida nia liafuan mal, signifika ita bele fó pergunta boot. Tanba palku polítika la'ós atu loloos ne'e la'ós trata malu. Maibé oinsá mak partidu ida atu hato'o nia programa. Programa ida ne'ebé maka ba interese povu. Programa ida ne'ebé mak bem komún, ba interese komún, ba bem komún. Ida-ne'e tenke komunga. So, joven sira ne'ebé maka husi pontu de vista partidu polítiku sira, sira haree katak, ha'u fiar katak kuaze partidu barak, i balun mós tenke preparadu ne'ebé mak foun, atu iha formasaun ba kuadrus, militantes, simpatizantes, liuliu joven sira, liuliu ba edukasaun sidadania no edukasaun sívika. Ya, depois mana ita haree hanesan ita-nia nasaun ne'e, ita dehan nasaun ida ne'ebé ba komunga demokrasia. Maibé ita haree hanesan mós nasaun, ita-nia lei mós autoriza ba ema hotu-hotu atu bele iha partidu, bele halo partidu. Agora, kestaun mak ida-ne'e, será que ida-ne'e husi ita-nia lei, husik ema sé mak hakarak harii partidu, silahkan. Maibé la haree ba ema nia kualidade lideransa ninian atu harii partidu. Tanba ne'e konsekuénsia ikus mai tenke atu tulun joven sira. Tanba ne'e maka oinsá mana nia haree pontu de vista ne'e, mais ou menus ita-nia Timor ne'e, atu harii partidu ida ka, ou atu lidera partidu ida ne'e saida de'it mak hanesan ema balun tenke presiza haree, hatene, bainhira atu harii partidu ida. Sin, relasiona pergunta ne'e, se ha'u dada uitoan ba kotuk, se ita dehan, ita opta demokrasia, ne'e ita ko'alia buat tolu, pluralizmu, Pluralizmu. Ideolojia, pluralizmu polítiku, no mós ho partidu rasik. Sin. So, modalidade tolu ne'ebé maka partidu ida hakarak harii hanesan partidu? Loos. Ne'e, tuir pontu de vista ha'u-nian, iha modalidade tolu. Primeiru, tenke matenek. Mezmu ema dehan matenek ne'e relativu. Sin. I segundu ne'e iha modalidade iha ema, masa. I terseiru tenke iha modalidade kapasidade, osan. Sin, sin. So, modalidade tolu ne'e ita iha, kabe ba preparasaun elementus wainhira atu harii partidu ida, primeiru kedas ideolojia tenke klaru. So, realidade ita haree katak partidu ne'ebé mak 17 partidu, so ha'u bele dehan partidu haat de'it karik mak ideolojia klaru. Depois nia programa tenke klaru. I tanba sá mak partidu ne'e harii. No partidu nia fins, ka nia objetivu ne'e saida. Ne'e tenke klaru. Hanoin ida-ne'e mós mana nia hanoin ne'e tulun tebes foin-sa'e sira atu ne'e bainhira atu tama ba hola parte iha partidu ruma la'ós labele, maibé presiza liu tenke hatene ideolojia polítika ida-ne'e liga ba ita-nia situasaun reál, ita-nia mentalidade, kultura. Buat hirak ne'e kontempla ka lae atu nune'e joven sira labele naran rona de'it tuir, maibé la hatene nia konsekuénsia. Ne'ebé hanoin modalidade hirak ne'ebé mak mana di temi daudaun ne'e, presiza ita-nia joven sira atu bele hatene no rona, rona no hatene, komprende, nune'e bainhira atu hatama an iha situasaun hirak hanesan ne'e, presiza tebes. Agora, mana ita-nia joven sira ohin loron ne'e, sira hanesan, entre aspas, sira-ne'e konfuzaun. La'ós hotu-hotu. Atu tuir líder ida-ne'e ka, líder ida-ne'e bá ka, ida-ne'e ko'alia di'ak ka, ida-ne'e ko'alia la di'ak ka, ida-ne'e. Ne'ebé hanesan mana ninia, mana esperiénsia barak ho joven sira tempu naruk nia laran. Ho ida-ne'e mana ninia hanoin ruma, joven sira presiza saida mak sai hanesan kritériu atu bele deskobre líder ida iha ita-nia nasaun ida. Kritériu ba joven, tenke matenek atu hateke tanba karakterístika no estilu de lideransa ita-nia líder sira. Atu dehan katak ita-nia líder nasionál sira, ne'ebé mak ita konsidera hanesan líder nasionál, hahú kedas husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Doutór Mari Alkatiri, Taur Matan Ruak, Lú-Olo. Lú-Olo. Sin. Sira agora ativu iha partidu polítiku. Entaun, sira rasik mós seidauk temi katak sira líder nasionál. Maibé, hanesan jerasaun foun, ita tenke konsagra sira. Rekoñese respeita sira no rekoñese sira katak sira líder nasionál. Tanba obra no sira-nia dedikasaun durante prosesu ida ita-nia nasaun hetan independénsia. So saida, lisaun saida maka joven sira presiza haree husi, hateke husi líder, tanba atu dehan katak la'ós de'it ba joven ida dékada ida milenial ne'e. Loos. Maibé joven sira rezisténsia sira be agora mak atualiza an hela vida polítika, mas hanesan mana bingung. Disi re. Atu, sin, hanesan mas bingung tanba ita, maibé ita mós tenke preparadu tanba palku ida-ne'e sira sei akses. Ho idade ida hanesan ne'e sira sei atualiza an. Entaun sira fó hela, ita husu atu sira fó pista. Ita-nia haree husi pontu de vista organizasaun, hakarak atu sira líder nasionál ne'e atu la'ós deskansa, mas sira tenke iha neutru. Iha klaran para hatudu pista, depois fó neineik. Maibé, se ita dehan katak será que jerasaun tranzisionál la iha, sira halo tiha ona. So ita tenke prepara, tanba tempu sei to'o ita. Hakarak ka lakohi, tempu sei mai, ita tenke preparadu. Sira mós hanesan ita-nia aman. Ne'ebé sira hatene hela situasaun ne'e no sira tenke koko ita, ita bele ka lae, wainhira sira la iha. Ita bele unidade ka lae. Mana nia liafuan katak sira-ne'e hanesan jerasaun ida ne'ebé hakarak ka lakohi ita labele nega. Ita tenke rekoñese sira-nia prezensa iha aspetu hotu-hotu, liuliu iha palku polítiku ninian. Agora buat ne'ebé joven sira hein ne'e maka sira ninia buat ida kaderizasaun polítika. Agora, depois mós mana ohin temi dehan katak ita-nia tempu sei to'o mai. Entaun, ho ida-ne'e, ita haree ba katak dala barak tanba partidu joven sira la hanoin katak tempu sei to'o. Ikus mai tanba de'it liafuan sira balu, ka liafuan naksalak balu, joven sira hanoin ba to'o ita-nia tempu sei to'o mai, dala ruma hanoin ho ódiu malu, tanba ida-ne'e partidu ida-ne'e, partidu ida-ne'e ba. Iha loron hirak liubá, ha'u pasa esperiénsia uitoan liuhusi fatin ruma. Haree, por ezemplu, iha knua ida ka iha aldeia ida, suku ida, bandeira ho kores oioin. Tau hotu iha ne'ebá ne'e, mai ha'u haree hanesan buat di'ak ida. Katak semoga ida-ne'e la'ós de'it hanesan símbolu, maibé na prátika sira tenke biar bandeira kór-kór ba, maibé ita ema ida de'it ne'e, ne'e mak tama iha festa demokrasia ninian. Prontu, mana Dedi. Iha mana ninia haree oinsá joven sira ninia preparasaun, joven sira nia envolvimentu iha mundu polítiku, entre aspas, mundu Timor nian. Kamada juventude barak. Husi pontu de vista la hanesan. Se ita ko'alia em geral, juventude, klasifikasaun juventude lubuk ida iha ne'ebá, juventude partidu polítiku, juventude agrikultór, juventude katólika, juventude aldeia, suku, postu, munisípiu. Kamada juventude hotu, nia perspetiva la hanesan. Maibé nia vizaun ba palku demokrasia ne'e ezije oinsá maka ema hotu-hotu iha espasu no direitu hanesan no liberdade atu vota ba sé, atu eskolla sé, tuir ideál ida-idak ninian. So, loos, ohin amu temi dehan katak uma ida talvés bandeira rua tolu, atu dehan katak Timor-Leste nia demokratizasaun ne'e mais demokrátiku, mais komprensivel. Mais komprensivu. Entaun, ita to'o ona iha faze ida-ne'e. Só de'it ita hakarak haree katak, talvés sei iha nosaun ida katak mai ho ema temi dehan partidokrasia. Ha'u-nia partidu mak di'ak liu. I ha'u-nia partidu mak ukun sei lori liu. Entaun iha kompetisaun ida ne'ebé ke partidu sira sente katak ida-ne'e, entaun ida-ne'e mak iha kompetisaun. I ida-ne'e iha nia vantajen, no mós desvantajen. So, atu dehan katak nia vantajen saida. Nia vantajen tanba ita komprende katak partidu ida, se hamriik partidu tenke dehan duni katak partidu di'ak, ha'u-nia programa, se hili ha'u, buat ha'u ida-ne'e. Maibé desvantajen tanba ita esklui tiha partidu seluk. So, ida-ne'e mak sai kultura, entaun ita la iha ona konsensu ba interese nasionál. Katak ida-ne'e sei lori to'o mai iha implementasaun liuliu ita atu dehan katak agora ita ba governu konstitusionál, ba nonu governu konstitusionál, pelumenus iha demonstra órgaun Estadu haat, tolu iha ona, ita-nia dezeju ne'e mak tenke iha estabilidade governativa. Sin. Mana, hanesan ita sempre, agora daudaun ne'e ita-nia preokupasaun ne'e ba susesu eleisaun parlamentár ne'e kompostu husi tempu kampaña, durante kampaña, no depois. Mana, ita haree husi sorin seluk, iha mós grupu artes marsiais sira ne'ebé ke dala ruma sira kuandu la kuidadu didi'ak, bele mós líderes polítikus balu ne'ebé la iha responsabilidade bele uza mós sira iha momentu hirak hanesan ne'e para atu haree malu la di'ak. Tuir loloos ne'e, buat ida tama ba festa demokrasia hanesan ita dehan ne'e, la haree ba ó partidu, ó grupus ka artes marsiais, maibé foin-sa'e timoroan sira ne'ebé presiza asegura no tane hodi fó pezu ba konteúdu demokrasia iha ita-nia rain. Ne'ebé liga ba artes marsiais sira, grupus oioin ne'e, mana ninia haree ne'e, saida mak sira presiza hanoin didi'ak, nune'e tama ba iha festa demokrasia ne'e, hotu-hotu hanesan bahasa Indonesia karik bisa berjalan dengan mulus. Saida mak husi joven sira ida-idak, grupu ka artes marsiais ida-idak presiza hanoin no halo tau iha prátika, nune'e ita-nia prosesu tomak ba eleisaun ne'e bele la'o ho di'ak. Sin, liga ba ida-ne'e, ha'u hanoin, arte marsiais no arte rituál, sira-nia doutrina klaru. Oinsá mak sira defende lia-loos, defende sira-nia an, no ajuda sosiedade ne'ebé mak presiza ajuda atu defende. Jadi defende atu ba sira-nia direitu, ida-ne'e. Doutrina ha'u hanoin kada arte marsiais no arte rituál klaru. Nia problema ne'e maka lideransa. Lideransa. Lideransa, sin, ha'u mós fiar katak la'ós problema lideransa, maka, maibé hanesan lideransa ida, pelumenus se nia iha kór polítika ida. Sin. Nia mós labele husu para atu sira tama. Ida-ne'e mak hanoin ida-ne'e mak ita hotu-hotu haree katak, sin, ita nota, nota, loos, nota. Timor agora buras ho ida-ne'e. Mas la sala ida. Tanba talvés líder dehan tuir ha'u, ha'u-nia mak di'ak. Se ita atu julga karik, sira mós sei fó razaun hanesan ne'e. Loos. Maibé, atu dehan katak doutrina organizasaun arte marsiais no arte rituál kan la'ós ba polítika. Loos. Maibé se polítika uza ida-ne'e para atu sai hanesan batu loncatan, ne'e mós tenke tetu didi'ak. Loos. Tenke tetu didi'ak, tanba se lae iha kompetisaun ida ne'ebé maka la sehat. Ladún sehat. Ladún sehat em termos de sira tenke komunga sira-nia prinsípiu hanesan organizasaun. No mós sira-nia devér. Tá bem, sin, ida-ne'e ita haree katak iha vantajen, dezvantajen, ou metan mutin ba ida-ne'e. Agora, oinsá mak ita bele haree. Tanba buat ida-ne'e hakarak ka lakohi, ita-nia lideransa nasionál sira foti espasu ona. Intinya, se husi mana nia esplikasaun ne'e, ha'u bele komprende katak hanesan líder sira iha grupus artes marsiais ka artes rituais, tenke hatene define no hatuur ida-idak iha ninia fatin. Sin. Ba envolve an iha polítika, ida-ne'e buat ketak ida. Sin. Sai líder iha grupus ka artes marsiais, ne'e buat seluk ida. Sin. Ne'ebé ida-idak ho ninia vizaun ho misaun rasik, no? Sin. Biar meta ne'e ida de'it, maibé iha dalan bele la'o ba ne'e ida-idak tenke la'o iha nia fatin. Be ba hasoru malu iha merkadu demokrasia nian. Klaru. Sin, mana, ida-ne'e di'ak tebes opiniaun hirak hanesan ne'e, tanba dala ruma ita-nia joven sira la'ós hotu-hotu. Joven balu ne'ebé dala ruma ladún entende didi'ak, tanba de'it ona ninia xefe ka líder ona be ko'alia A, A, B, B, maibé la hatene nia hatán A atu halo saida. Hatán B ka C, et cetera, ne'e atu halo saida. Dala barak konfuzaun hirak ne'e maka ita bele dehan halo joven sira-ne'e moris hela iha situasaun ida inserteza nia laran. Tuir ida-ne'ebá, orsida dehan di'ak la di'ak. Tuir ida-ne'ebá di'ak la, ne'ebé joven sira koitadu, sira sai hanesan hela bola. Dala ruma líder ida hakarak tebe ba ida-ne'ebá, konforme sira pasa ba mai. Entaun, ho ida-ne'e maka sente duni katak festa demokrasia presiza líder sira iha grupus ka artes marsiais sira-ne'e tenke lori elementu sira-ne'e tuir ida-idak ninia fatin. Di'ak mana Dadi, ho hanoin hirak hanesan ne'e, saida maka mana ninia mensajen ba joven sira atu bainhira tama iha festa demokrasia ida-ne'e, bele asume duni ninia direitu hanesan joven timoroan ne'e ba tama iha eleisaun ida ho dignu. Mana ninia hanoin, mensajen ruma ou konvite ba joven sira. Sin, ba joven Timor-Leste ne'ebé mak ha'u hadomi no louva, ita-nia festa demokrasia liuliu eleisaun parlamentár fulan oin, 21 de maio, no agora tama iha prosesu kampaña, ha'u husu imi atu kontinua sai sidadaun ne'ebé di'ak, sidadaun ne'ebé mak responsabiliza asaun hotu ne'ebé mak imi sei foti. Iha prosesu ne'e tomak, kampaña ne'e, ha'u fiar katak ema barak sei uza imi, hatudu imi-nia maturidade hanesan sidadaun no hanesan juventude Timor ne'ebé maka partisipa no uza imi-nia direitu demokrátiku ne'e, direitu polítiku ne'e, ho konsiénsia, ho liberdade, no ho responsavel. Katak, wainhira imi deside ba partidu sé de'it, no mós ba líder sé de'it, tenke mai ho nosaun ida katak nia ideál ba ita ida-idak nia pensamentu hanoin, liuliu oinsá mak partidu ne'e bele komunga prinsípiu no valores ukun rasik an, no partidu ne'ebé maka mai ho programa klaru, programa ne'ebé maka ba interese komún, i klaru, ba bem komún, ida-ne'e mak importante, no tau aas interese povu. No ha'u husu ba joven sira, interese povu mak saida, interese povu mak oinsá moris di'ak, moris hakmatek, moris iha justisa sosiál, la iha korrupsaun, kolusaun, nepotizmu, i oinsá maka povu moris ho dignu, liuliu Estadu, governu, hanesan órgaun ezekutivu, no mós parlamentu sira ne'ebé maka sai lian ba povu, bele fó lian duni ba lian-laek sira. So, dala ida tan, ha'u husu ba juventude sira, oinsá mak uza didi'ak imi-nia direitu polítiku ho responsavel, no ho rasionál. Atu oinsá maka hili ho matenek, no hili partidu ka tuir kampaña ida-ne'e ho hanoin ho maturidade. Hanoin maturidade katak ita-nia direitu polítiku ne'e importante. No mós ba sira ne'ebé maka eleitór primeiru, first voter, atu akompaña, no mós atu hatene partidu sira ne'ebé maka bá ho programa di'ak. Ohin ha'u temi ona programa di'ak ne'ebé maka ba interese Estadu no nasaun. Liuliu nasaun kontempla iha povu Timor-Leste. Obrigada. Oi, mana Lady nia mensajen ha'u sente hanesan todan, furak i todan tebes. Di'ak se hanesan mensajen hirak hanesan ne'e devia ita hanoin antes para fó netik hela formasaun, mensajen ruma ba joven sira, maibé grasas a Deus, ohin mós nu'udar momentu di'ak ida ba mana Lady bele to'o iha ne'e. Ne'ebé mana hanoin katak sei iha tan buat barak ita sei ko'alia, tanba joven sira presiza liuliu mana hanesan responsavel ida ba foin-sa'e sira iha Timor-Leste, maibé ita espera katak liuhusi channel ida-ne'e, ita-nia joven sira bele aproveita liafuan ruma ne'ebé ita hanesan ita-nia obrigasaun ita halo, desizaun fila ba sira no pengambilan sikap ka sira ninia desizaun ba atitude ne'e fila ba sira, maibé liuliu sira haree buat barak. Di'ak, atu taka, biar ha'u hanesan moderadór, maibé mós, por outro lado, ho mana Lady servisu hamutuk iha parte Estadu ho Igreja, ha'u atu hanesan diretór ezekutivu Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste ninian, hamutuk ho mana Lady, ami na'in-rua ninia mensajen mak ida-ne'e, primeiru, joven sira tenke hatene didi'ak katak ó joven timoroan, ó la'ós joven estranjeiru. Ó joven timoroan ne'e ó ninia mindset, ó ninia hakarak sira-ne'e, la'ós ba de'it ó, la'ós ba de'it grupu, maibé ba Timor nia di'ak. Ho nune'e, mana Lady, ami na'in-rua nu'udar responsavel husu de'it maka atu ó-nia votu ida, ó hanoin hela ba ema rihun ida nia vida. Ó hili líder ida ne'ebé di'ak, líder ida ne'ebé di'ak, aban-bainrua prodús líder rihun ida. Ida-ne'e iha ó-nia liman, iha ita hotu-hotu nia liman. Tanba ne'e, vota ho konsiénsia, hatuur iha ó-nia responsabilidade nu'udar dalan no atu bele la'o, hola atitude ida ne'ebé di'ak atu bele kultiva atitude iha jerasaun sira futuru ninian. Hili líder ida ne'ebé la'ós tanba fó benefísiu ba ó ho ó-nia grupu, maibé hili líder ida ne'ebé ninia vizaun, ninia misaun ne'e la iha interese de'it ba ninia pesoál ka partidu, maibé liuhusi ninia matenek pesoál, nia kontribui ba partidu, mas ba bem-estar sosiedade tomak ninian. Tanba ne'e presiza. I joven sira segundu mak ida-ne'e, ho mana Dadiam Nairo ninia esperansa, katak bele partisipa iha grupu hotu-hotu. Bele hola parte iha movimentu polítiku hotu-hotu. Mas ó ema ida kontribui ó-nia hanoin ida ne'ebé sai nu'udar espellu, atu ema hotu-hotu bele haree sira-ninia an katak sira timoroan duni, sira hadomi Timor hanesan ó timoroan, hanesan ó mós hadomi Timor. So, mana Di, obrigadu barak ba prezensa. Espera katak ida-ne'e inísiu, mana. Ba oin ami hakarak konvida nafatin mana la'ós de'it ko'alia kona-ba eleisaun parlamentár ninian. Maibé nu'udar ema ida ne'ebé maka sai responsavel ba juventude tempu naruk nia laran. Iha esperiénsia barak, ami sei bolu nafatin mana atu mai hamutuk ita fó netik ita-ninia mensajen, ita-ninia espetativa sira ba foin-sa'e sira, atu labele naran tuir líder hirak ne'ebé tuir emosaun de'it mak bá, maibé ho konsiénsia toma responsabilidade bele. Di'ak mana Didi, obrigadu barak ba prezensa, ba hanoin sira. Espera katak iha momentu sira seluk, sei hasoru malu fali ho ami na'in-rua, ho mana Didi, hodi bele kontinua ita-nia konversa. Maibé keta haluha subscribe, like, comment, ho share. Sé mak hatene, imi kuandu comment imi rasik husu dehan katak se imi hakarak mai fahe buat ruma, podcast ida-ne'e nakloke ba imi. Obrigadu barak, boa preparasaun, prepara ó-nia votu, atu bá hili líder ida ne'ebé útil ba ita hotu-hotu liu ba Timor. Viva, viva Jesus, foin-sa'e nia mestre, foin-sa'e nia dalan, foin-sa'e nia loloos, foin-sa'e nia moris. Konversa kualidade.